Шупашкарти Энгельс урамӗнчи 13-мӗш ҫурт унччен общежити пулнӑ. Кайран вара ӑна нумай хутлӑ ҫуртсен шутне кӗртнӗ. Халӗ вара ҫуртра пурӑнакансемпе ӑна пӑхса тӑракан организацисен тӗрлӗ кӑлтӑксем сиксе тухнӑ. Лару-тӑрӑва пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Кунта 400 ҫынна яхӑн кун кунлать. 59 ҫул каялла хӑпартнӑ ҫурта. 10 ҫул каялла общежити ҫынсен харпӑрлӑхне куҫнӑ. Ҫурт планӗпе ҫӑвӑнмалли пӳлӗмсем путвалта. Анчах вӗсене юсама никам та хапӑл мар. Душ вырӑнне пит-куҫ ҫумалли пӳлӗме усӑ кураҫҫӗ. Кунта, паллах, шыв юхса каймалли тытӑм ҫук. Урайӗнчи шыв хутран хута хӳмесем тӑрӑх юхать. Нӳрӗкпе кӑмӑска ҫурта пӗчӗккӗн ишсе пырать. Техника тӗрӗслевӗ ирттернӗ хыҫҫӑн управляющи компани шыва чарса лартма сӗннӗ. Ҫӑвӑнмалли ҫук, конечно, давно уже ҫук. 12 ҫул, наверное, уже ҫук душевой питӗрнӗ хыҫҫӑн. Баньӑна ҫӳрекелетпӗр. Ну, кунта та ҫӑвӑнатпӑр ӗнтӗ. Каҫпа ӗҫрен килсессӗн ӑҫта ҫӑвӑнас кунта. Пӗчӗк ремонтсене тӑватпӑр та-ха. А так пӗскӗсе туман. Туалет пӳлӗмӗсенче те ҫавӑн пек ӳкерчӗк. Уйрӑмах тавҫӑруллисем акӑ уйрӑм вырӑн хатӗрлесе ҫӑрапа питӗрсе лартнӑ. Паллах, ӑна тума никамран та ирӗк ыйтман. Тӗплӗ юсав программипе кунта ҫутӑпа газ тытӑмне улӑштарнӑ. Кашни хӑйне хуҫа евӗр. Кам мӗн тӑвас тет, ҫавна тӑвать. Кӑста кирлӗ унта, кирлӗ-кирлӗ мар. Стиральный машинӑсем лартаҫ. Унта ӗнтӗ сыпӑнаҫ ҫак пӑрӑхсем ҫине, шыв. Шывсем пӑрӑхӗсене хураҫ кирлӗ-кирлӗ мар ҫӗрте. Унта вот сушильныйсенче, унта ӗнтӗ япала типӗтмелле, умывальныйсенче урайне шыв тӑкма юрамасть. Коммуналлӑ пурлӑхпа усӑ курнӑшӑн ҫынсен 1 миллион тенкӗ таран парӑм тӳлемелле. Юсав тӑвасси пирки ҫурта пӑхса тӑракан управляющи компани пӗрре мар сӑмах ҫӗкленӗ. Анчах пухусене виҫӗ-тӑватӑ ҫынран ытла килмест. Предлагать туса гидроизоляции, предлагать туса душевые, предлагать туса основные вот я пӗчӗкрех ӗҫсем. Кровля пӑртак ремонт тумалла. Проектно-технические решенисем стоят каллех укҫа. Вӗсене тӑвашкӑн пирӗн тӳлемелле, укҫине шыраса тупмалла. Юсав ӗҫӗсем ирттерме чӑн малтан ҫынсен килӗшӗвӗ пулмалла. Пӗр чӗлхе тупас тесе кил пирки пӑшӑрханакансем черетлӗ пуху ирттерес теҫҫӗ. Анчах вӗҫне-хӗрне тухаҫҫӗ-ши? Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Сергей Адушкин.